Padagos ngunyan ang pag-ako kan 2nd Congressional District Office kan mga residente nga may pangangaipo lalong-lalo na sa tabang pinansyal para sa panahon kan emerhensya. Sigun kay Jess Camara, ang Chief of Staff kan 2nd District Legislative Office, poon Lunes hasta Biyernes ang sendang transaksyon para man sa mga may emerhensya o kaya kaipuhan na matabangan dawa Sabado asin Domingo bukas ang sambit na opisina para sa segundo distrito, kabali ang iba pang lugar sa primer distrito sa probinsya nin Camarines Sur. Sira sa dati po, may hiling na din sa opisina. Tapos yung mga tao, tapos yung mga kliyente na naghahagad po ng tabang. Ang ino-officer pong asistensya dito sa opisina, yun po itong may mga emergency pangangaipo, may mga reseta, kaya po yung mga medical examination. Tinataan ka po yan in financial assistance and sharing man sa mga may kapamilya na binabawian ng buhay. Ora-oraga po nakaka-receive din ng 5,000 cash lagi kan dito sa opisina per instruction po ni Congressman Elway and Provincial Administrator Medyo Villaferte. And aside from that, ipag-cater ka po ang mga request na ipag-address din pasirin sa provincial government of Kamsor kay Governor Mix, sharing po kan mga manlain-lain na request na pangangaibo po kan mga barangays and constituentes kan mga banwaan dito po sa segundo asin sa primer distrito. Sa ngunyan, masabing dakol naman na natabangan ka ng sambit na opisina para sa mga taong labing nangangaipo sa panahon kan emerhensya. Yan ang dagdag na bareta gikan sa One Media TV48 na Jerome Breeze para sa Newsforce Weekend.